So, inis dom, cén t-ainm atá ort? Mise Axel Kohler, nó Axel Óg mar a deirtear. Bíodh is nach bhfuil mé chomh óg sin níos mó. Is as croílár na Gearmáine mé. Rugadh agus tógadh mé i Hesse, i lár, i gcroílár Hesse, idir dhá bhaile ollscoile, Gießen agus Marburg. Inis dom faoin áit sin, a Axel. Bhfuil aon chosúlachtaí idir é agus Conamara? Ar baile mór atá ann, ab ea? Bhuel, is dócha. Is dócha go bhfuil. Níl, níl muid chomh gar don fharraige. Bhuel, rugadh mé i measc na gcnoc agus in aice do choillte mhóra. Bhuel, ní, níl mórán coillte anseo níos mó. Ach tá, tá carraigeacha le fáil, carraigeacha móra san áit a rugadh mé. Agus inis dom, Axel, cén uair a thosnaigh tú ag foghlaim na Gaeilge i dtosach? 20 bliain ó shin, scór bliain. Thosaigh mé ar chúrsa ar an gCeathrú Rua i 1997. D'fhill mé i 1998. I ndiaidh sin thosaigh mé ar Léann na Gaeilge ar Ollscoil Obar Ríoghain in Albain agus d'fhoghlaim mé Gaeilge na hAlban i gceart chomh maith. Agus seachas Gaeilge, a Axel, an bhfuil aon teanga eile ar do thoil agat, ar ndóigh tá tú líofa sa nGearmáinis freisin? Ó, tá, ar ndóigh, agus tá Fraincis agam freisin. Agus meas tú an gcuidíonn sé sin leat go bhfuil níos mó teangachaí agat, breis teangachaí ansin a fhoghlaim, mar tá, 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 tá cleachtadh agat a bheith ag foghlaim teangachaí? Cuidíonn, cuidíonn, ceart go leor, ach ceart, bhí sin ceart go dtí sin de bharr na teangacha Ind-Eorpacha. Bhain mé triail as an Ungáiris freisin ach ní, bhuel, ní fuair mé chomh fada sin go fóill. Cén rud is mó a mheallann thú le theacht go Conamara gach bliain? Tá tú ag teacht le scór bliain nó mar sin. Cén fáth go dtagann tú ar ais gach bliain? Is maith liom Conamara agus is maith liom traidisiún Chonamara. Tá mé an-tógtha le Tír Chonaill freisin. Níl mé cinnte ach ní fuair mé mórán de damhsa ar an sean-nós i dTír Chonaill seachas damhsa na corrbheirte agus damhsa na seite. Agus tá níos mó damhsa thart anseo, an bhfuil? Tá, agus, bhuel, damhsa sean-nós singil. Agus inis dom, céard é an rud is mó a thaitníonns leatsa faoi Conamara? Bhfuil aon rud ar leith a thaitníonns leat? Na báid mhóra. Agus ar éirigh leat a dhul amach ar cheann de na báid mhóra seo fós? Ó, bhuel, níor éirigh liom fós. Bhí mé ar ar bord báid traidisiúnta thall in Albain ach ní raibh mé ar hooker fós. Agus ar mhaith leat é sin a dhéanamh anois sula dtéann tú ar ais go dtí an Ghearmáin, a ghoil ar cheann de na báid mhóra seo? Bhuel, ba mhaith, dáiríre. Ba mhaith liom bheith ar bord hooker sular fhág mé Conamara an uair seo. Céard é an rud is deacra faoi chúrsa Gaeilge a dhéanamh, mar ní hé Gaeilge an chéad teanga atá agat. Céard é an rud is mó a thuganns dúshlán duitse? Scaití an gramadach. Agus tá 'fhios a'm, tháinig feabhas ar mo chuid Gaeilge aríst ar feadh na seachtaine ach níl mé róshásta liom féin go fóill. So tá neart le foghlaim agat fós. Tá. Agus tá tú scaitheamh ag foghlaim Gaeilge anois, Axel. Ar mhaith leat a theacht ar ais arís an chéad bhliain eile? Ó, ba mhaith. Beidh mé ar ais in Éirinn cibé ar bith an bhliain seo chugainn. Agus inis dom, ar mhaith leat a theacht ar ais anseo ar saoire arís, Axel? Ó, ba mhaith. Chomh minic agus is féidir. Cén post a bhíonns agat go hiondúil? Céard a dhéananns tú go hiondúil anois? Tá's a'm go bhfuil tú anseo ar saoire faoi láthair agus ar an gcúrsa ach céard a dhéananns tú thall sa nGearmáin? Múinteoir na Gearmáinise mé. Bím ag múineadh Gearmáinis d'eachtrannaigh ag Ardscoil an Phobail i Marburg, nó Volkshochschule mar a deirtear sa Ghearmáinis. An bhfuil sé deacair an Ghearmáinis a mhúineadh thall ansin do na heachtrannaigh? Tá cuid ann a bhfuil neart Gearmáinise acu cheana, ach, bhuel, tuigeann mo chuid múinteoirí anseo. Beidh tú ag iarraidh fanacht seachtain amháin eile más féidir leat. An bhfuil aon áit faighte agat le fanacht fós? Tar éis dom Conamara a fhágáil, ba mhaith liom 2 lá eile i nGaillimh. Bhuel, tá 'fhios a'm nach bhfuil neart Gaeilge i nGaillimh mar tá sé le fáil anseo ach is maith liom Gaillimh. agus is fearr liom Gaillimh ná Giessen. 34 atá cláraithe i mbliana agus tháinig siad ar an tríú lá déag de mhí Iúil agus beidh siad linn anois go dtí an 10ú lá, beidh siad ag imeacht maidin Dé hAoine le cúnamh Dé so tá siad théis mí iomlán a chaitheamh anseo linn idir rangannaí agus imeachtaí agus sóisialta agus rudaí mar sin. Agus an bhfuil ardú nó ísliú i gceist ó thaobh figiúirí na bliana seo i gcomparáid le blianta roimhe sin? A bheag nó a mhór bheadh thart ar idir 30, 35. Anuraidh bhí sé, tá siad ardaithe cinnte ó anuraidh. Athraíonn sé ó bhliain go bliain mar Tá a fhios agat féin ó thaobh riachtanais, b'fhéidir tá dream ag dul ag ollscoil nó b'fhéidir ó thaobh dream atá ag taisteal úsáid agus tá siad ag tíocht anseo ar feadh míosa so tá go leor socruithe le cur i bhfeidhm so b'fhéidir go mbeadh daoine ag pleanáil chun cinn, abair, i mbliana le an bhliain seo chugainn i ndáiríre. So tá sé ardaithe agus tá muid dóchasach go n-ardóidh sé tuilleadh b'fhéidir an bhliain seo chugainn le cúnamh Dé. Agus den chuid is mó a Ghearóidín cá as a dtagann na scoláirí seo a bhíonns ar an gcúrsa? Athraíonn sé ó bhliain go bliain ach a bhformhór anois i mbliana is as Meiriceá, Ceanada, tá fear amháin as an Astráil agus fear eile as Sasana agus Axel as an nGearmáin. Cén cineál fonn a bhíonns orthu a dhul ag foghlaim? Ó bíonn siad an-díograiseach agus i ndáiríre bíonn éagsúlacht ann abair ón dream idir an dream ar fad a thiocfas, abair, bíonn cuid acu, bíonn siad ag foghlaim na teanga, tá siad théis roinnt ranganna a dhéanamh, abair, b'fhéidir san ollscoil nó ar a stuaim féin sa mbaile agus tagann siad anseo le cleachtadh comhrá, cleachtadh cainte, a bheith tumtha go huile is go hiomlán sa Ghaeilge mar ní amháin go bhfuil ranganna anseo againn agus imeachtaí ach chomh maith leis sin bíonn siad ag fanacht le mná tí atá iontach dhób agus bíonn siad ag foghlaim arís taobh amuigh den rang so tá tumadh iomlán teanga acu ó thiocfaidh siad go n-imeoidh siad i ndáiríre. Agus is buntáiste ann féin é sin a bheith ag fanacht in éindí le teaghlaigh Gaeltachta agus le mná tí Gaeltachta mar gheall ar níl aon rogha acu ar bhealach amháin ach í a labhairt in éindí leo. Á sea, agus cinnte, agus is arís is cleachtadh neamhfhoirmiúil ar an teanga atá foghlamtha acu sa rang agus arís comhrá le le mná tí agus fáil cleachtadh ar an gcanúint áitiúil agus mar arís tá go leor acu ag iarraidh an chanúint a úsáid abair shealbhú agus a chleachtadh mar arís b'fhéidir nach mórán deiseanna cainte b'fhéidir a bheadh acu sa mbaile. Éascaíonn sé sin an obair atá muid a dhéanamh anseo, abair go bhfuil mná tí den scoth againn agus go bhfuil siad in ann fanacht leo sin agus go bhfuil siad ag cleachtadh taobh amuigh agus taobh istigh den rang. Agus tá buntáiste dá réir ann don cheantar freisin go bhfuil mná tí úsáid ag coinneáil na scoláirí seo a Ghearóidín freisin. Cinnte, agus bíonn, oibríonn úsáid na. an dá rud go maith as lámh a chéile i ndáiríre mar déanann muid an méid áirithe anseo ach i ndáiríre is buntáiste thar cionn é abair go bhfuil na mná tí againn agus you know go bhfuil an tseirbhís sin ar fáil chuile bhliain agus tithe den scoth. An mbíonn sé deacair abair daoine a mhealladh ar an gcúrsa seo? An mbíonn mórán obair mhargaíochta le déanamh? Bhuel, bíonn muid ag obair i gcomhar leis an scoil samhraidh istigh agus cineál cláraíonn siad leis an gcúrsa istigh. Siad istigh san ollscoil féin, ab ea? Yeah, agus bíonn cineál scoil samhraidh acu sin so bíonn roinnt mhaith cúrsaí acu sin i gcaitheamh an tsamhraidh, bíonn seandálaíocht, bíonn léann teanga, agus bíonn, agus ansin tá ceann seo againne ina gcaitheann siad mí amuigh anseo but na cúrsaí eile atá acu, reachtáiltear iad sin istigh ar an gcampas, siod é an cúrsa, abair, atá san ionad. anseo ar an gCeathrú Rua. Agus meas tú an bhfuil baint ar an éileamh atá ar fhoghlaim na teanga, a Ghearóidín, le aipeanna ar nós, abair, Duolingo anois a bhíonns ar na fóin póca agus ar iPads agus rudaí mar sin, mar tá chuid is fearr de mhilliún duine, b'fhéidir, ag iarraidh a bheith ag foghlaim na teanga. Bhfuil sé, meas tú an bhfuil aon bhaint ag an dá rud le chéile? Tá, mar ó bheith ag caint le cuid acu seo, úsáid bhídís ag déanamh, abair, á fhoghlaim iad féin sa mbaile, úsáid thríd na aipeanna seo nó cláracha éagsúla atá ar fáil ar an idirlíon agus arís tá an oiread acu le fáil agus chloisfeá caint go minic ar Duolingo. Seans, b'fhéidir, go bhfuil an Ghaeilge beagáinín éagsúil ó na teangachaí eile agus i ndáiríre, b'fhéidir le ceist na gcanúintí agus rudaí mar sin go mb'fhearr leo a thíocht anseo ansin mar gheall air. Ach i ndáiríre, tosaíonn daoine b'fhéidir a fhoghlaim as a stuaim féin, feicfidh siad cén chaoi a n-éireoidh leo agus ansin téann siad chomh fada b'fhéidir leis na haipeanna sin agus ansin deir siad bhuel just caithfidh mé a thíocht agus cúrsa eile a dhéanamh b'fhéidir just le barr feabhais nó tuilleadh cleachtaidh a dhéanamh. Bhfuil sé i gceist anois abair an cúrsa a thabhairt ar ais arís don chéad bhliain eile agus bíonn, tá's agam go mbíonn sibh sách graitheach i gcaitheamh na bliana ar aon chuma. Ó bíonn, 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 reachtáiltear chuile bhliain é agus arís faigheann cuid acu seo roinnt scoláireachtaí ó ICUF you know agus Fulbright agus cuidíonn sé sin leis an nasc a chruthú agus chomh maith leis sin bíonn na hollscoileanna thar lear iontach chomh maith you know tá daoine anseo ó Notre Dame, Harvard, Stanford, Massachusetts, Minneapolis agus rudaí mar sin so you know tá na nascanna sin leis na hollscoileanna an-an-mhaith. Ní hiad na cúrsaí idirnáisiúnta seo amháin a bhíonns agaibh anseo san Acadamh i gcaitheamh an tsamhraidh, leithéidí na ábhar oidí agus mar sin thart freisin, nach mbíonn? Bíonn, díreach b'fhéidir le coicís nó mar sin tá na Hibernias críochnaithe, Coláiste Hibernia, bhí cheithre seachtainí ansin idir tréimhse foghlama 1 agus tréimhse foghlama Gaeltachta 2. Bhí ábhar oidí as Coláiste Phádraig agus Coláiste Mhuire gan Smál agus mar sin de faoi Cháisc againn agus chomh maith leis sin sa samhradh bíonn mic léinn againn, bhuel beidh mic léinn ag tíocht anois as Má Nuad, Coláiste na Tríonóide, San Aingeal, beidh Coláiste Phádraig ag tíocht againn arís agus mar sin de agus ansin bíonn dianchúrsaí Gaeilge freisin againn do dhaoine fásta, beidh ceann ag tíocht anois Dé Luain le cúnamh Dé freisin so sin daoine fásta b'fhéidir sa tír seo nó b'fhéidir thar lear a bhfuil b'fhéidir.